Deputadu bankada CNRT Marcos Xavier preokupa ho uma-kain 79 husi aldeia balu iha suku Saburai, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro, ne'ebé seidauk asesu ba eletrisidade, maske Timor-Leste restaura nia independénsia ba tinan 21 ona. Obra ida iha munisípiu Bobonaro, postu Maliana, suku Saburai, sira dada liña eletrisidade iha ne'ebá. Maibé iha aldeia ida, eletrisidade ne'e, nia riin hatuur duni besik aldeia ne'e. Maibé iha uma-kain 79, sira labele hetan ahi tanba dehan kompañia hatete dehan sira-ne'e la tama iha BOP. Maibé iha nonu governu hatete katak sidadaun hotu-hotu iha direitu para hetan ahi, bee, no asesu ba edukasaun. Maibé ha'u lamenta tebes ho kompañia refere. Nia dada tiha ahi, maibé populasaun balu hetan naroman, uma-kain 79 la hetan. Husu ba ministru, vise-ministru asuntu parlamentár para fó mós reklame ba iha Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Água e Saneamentu, tau atensaun sériu. Tanba iha suku Saburai ne'e liga mós fronteira ho Indonézia. Indonézia ne'e naroman fahi luan sira mós naroman hotu, ita-nia ne'e nakukun hela. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e tau atensaun. Liga ba nafatin iha Obras Públikas.